Tere! Mul on hea meel teile tutvustada meie uhiuut projekti, milleks on siis esimest korda filmiga. Tuleb välja, et mina olen väga võhik erinevates teada-tuntud ja ütleme kuulsates filmides, ehk siis ma pole neid kunagi vaadanud ja nii tekkis meil siis Joannaga idee, et mis oleks, kui ma vaataksin neid filme ja annaksin enda tagasisidet. Muidugi ütlen kohe ette ära, et ma ei ole mingi filmikriitik, ma ei tea suurt midagi filmide analüüsimisest, aga teeme proovi. Lihtsalt jagan teiega kogemust, kuidas läks siis minu filmi vaatamine kõikidele teada-tuntud filmide puhul. Loodan, et te naudite järgnevat videoklippi. Andke mulle siis teada, mida teie kogesite, kui te seda esimest korda vaatasite ja mis olid teie emotsioonid, kui te ehk mäletate? Joanna tegi mulle nimekirjas siis filmidest, mida ma võiksin vaadata. Esimene neist oli siis Forrest Gump. Ja ma ütlen kõigepealt, esimese šoki ma sain sellest, et see on mehe nimi. Name's Forrest Gump. Ma ei tea, miks mina arvasin kogu, et see räägib mingist nagu mingist laagrist. Ma ei tea, mida ma mõtlesin. Järgmise šoki ma sain muidugi sellel hetkel, kui ma sain aru, et tegu on tegelikult nagu jutt on nagu mehest, kellel on tegelikult ju nagu vaimne puue mingis mõttes. The same as everybody else. You are no different. Your boy's different. Are you stupid or something? Almost as stupid as a stupid does. Ja ühesõnaga, filmi juures mulle väga meeldis see, et see oli väga siiras, see oli väga otsekohane, see oli väga naljakas tegelikult. They even put me on a thing called the All-America team, where you get to meet the President of the United States. Congratulations. How does it feel to be an All-American? I gotta pee. I believe he said he had to go pee. Samas see nagu oli siuke traginaljakas, sellepärast et selle juures oli kogu aeg see pisigi hirm põues, aga ta ju tegelikult ei saa aru täpselt, millest ta räägib. Ja ma arvan, et suurim võlu selle filmi juures oligi tegelikult see, et kui me mõtleme pidevalt väga lihtsalt asjade peale, siis on elu palju kergem, kui me mõtleks ainult rasket. Et ma arvan, et see on peamine. Muidugi ma nägin ära selle kuulsa meemi, mida mina ei teadnud, miks see vend seal jookseb, nüüd ma sain aru, miks ta jookseb. Ja muidugi see armastuslugu selle juures oli väga ilus ja lõpus ikka väike pisar ka. Nii et teeme siukse eksprompti, et ma panen punkte ka, et ühesõnaga, kuna ma teisi filme veel pole näinud ja mulle armastuslood väga meeldivad ja mulle meeldib, kui ma saan nutta ka natukene, siis ma ütleks, et see film oli siuke 8,5, sest et mind natuke häiris, et mingite asjade üle just kui natuke tehti nalja, näiteks sõja üle ja nende tulistamiste. Ma saan aru, et see nagu sobis sinna filmi, aga samas see oli minu jaoks natuke liiga palju. Aga samas mulle meeldis selle filmi põhimõte see, et kuidas me õpime elama ja kuidas te kõike tuleks positiivselt vaadata. Nii et ma usun, et lõppkokkuvõttes oli see imehea film. Kui pole seda veel vaadanud nagu mina, siis soovitan seda julgelt kõikidele. Nii et jääme ootame järgmist filmi. My mom always said life was like a box of chocolates. You never know what you're gonna get.